Hello. Shabbat Shalom. I biak Pasian kiang pan hong pai nopna, daihna, thupha mimal kim tawh hong tung masa ta hen. Sihna, manna, dahna, kahna kawmkal mah ah Sabbath thak hong musak, hong zangsak i biak Pasian pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tuni in a dah mimal kim i biak Pasian hehnem henla, damlohna, ngaplohna nei khempeuh a Sabbath damnate a thakin hong ngahsakin, tuni in i lamet khak loh, i phawk khak loh a lamdang pumpi taksa kha damna Topa'n mimal kim tawh hong tungsak ta hen. Sabbath ni biakpiaknate online tungtawnin ah zang kik thei ding i man zong i lungdam hi. Tuni i hun pai dan ding hong zasak ning in ah, tua khit ciangin ah hunte a banban ah paito ding hi hang. 2021 kum quarter nihna a bei ding hi ta in ah, Sabbath 12na hi ta hi. Mai Sabbath le quarter nihna bei ding hi ta hi. Tuni Sabbath ni online tungtawnin i hun zat dan ding a tomin hong zasak leng, dentak ciangin nungakte in ah Pasian min phatna la hong sa ding uh hi. Tua khit ciangin ah Mission News genna Lia Dimdim in hong nei ding hi. Mission News khit ciangin phatna la Tang Sing No in hong sa ding hi. Tua khit tak ciangin ah lesson Sia Lianpi in ah hong gen ding a, lesson khit ciangin ah lasakna Lia Jenny Nelnu in hong nei ding hi. Tua khit tak ciangin a huam thungetna hi ding a, a huam thunget khit tak ciang Tang Khup Bawi in la hong sa ding a, Khup Bawi lasak khit tak ciangin ah tuni Topa kammal tawh hanthotna khan hong vak ding Pastor Daniel Mung hi ding hi. Hai le tuni i thubulphuh Lai Siangtho hong sim ning. Lesson 12na i thulu in ah upna kamciam. Lai Siangtho thubulphuh in ah Galatia lian 3 a neu 11. Galatia lian 3 a neu 11. Upna hangin Pasian tawh a kipawl theite bek nungta ding hi. Thukham hangin kuamah in Pasian tawh kipawl theihna a ngah lohna thu teltakin a hong kilang hi. Upna hangin ah Pasian tawh kipawl theihna kingah bek hi. I biak Pasian a um takpi ding Topa'n mimal khat ciat hong lawng ta hen. I hun khempeuh Topa Kha Siangtho makaih nang hun ap thungetna nei pak ni le. Topa Pasian, nangmah Sabbath ni a thak khatvei nong ngahsak, nong muhsak kik ka lung a dam hi. Na minthanna vak le nang kiphat semsem ta hen. Tuni in ah nangmah min tawh ka hun zat ding khempeuh na Kha Siangtho in hong makaih in. Phatna la sa ding teng, nangmah kammal pulak ding teng, Topa ka hihna khempeuh nangmah sathau nilhna nong ngahsak manin, a za a ngaite kote adingin ah nangmah sungah kilamthakna, nangmah hopihna aw ka zakna uh Topa, nangmah sungah zung thukhakna hong hisak in. Ka hun ka vaite hong nawngkaisak thei kim le kiangah thunei gilo, veng le paam gilo, dawh gilo, nusiatna khempeuh hong hepkhiatsak inla, ka zat ding uh setvante, online-te, meite a kipan thupha hong piaksak in. A ngai ding mimal kim a nai a gamla, Topa, nang amaute lungsim kongkhak teng honsak inla, nangmah hopihna hong zaksak ngiat in. Pumpi dam lote damna hong piaksak in. Khalam dam lote khalam damna hong piaksak, upna thanemte thakhauhna ka ngahna hong hisak ta inla, a dah a kapte khamuanna thak ka ngahna hong hisak in. Ka hun ka vai khempeuh na minthanna in gualzawhpih nang, muandang suan nang nei lo Jesu min bek suangin thungen hong hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Hai le, tu-in ah nungakte tung pan ah la dawng khat ngai ni le. zawh ding ahi lo hi. Nang tawh lo in sim lei nunna a mialna e. Liamsa ngai ung, lungzuan sial ung, duangvul in ka om zel uh a, nang tawh lo in ngaihtam sialna lel ahi. Nang tawh lo in Topa aw, nuamna kicing a om thei lo. Nang tawh lo in lungmuanna a om lo e. Hong tonpih in, hong len in, sim lei ka zin sungin na, nang tawh lo in nuamna bukim a om lo. Nang tawh lo in Topa aw, nuamna kicing a om thei lo. Nang tawh lo in lungmuanna a om lo e. Hong tonpih in, hong len in, sim lei ka zin sungin na, nang tawh lo in nuamna bukim a om lo. Nang tawh lo in nuamna bukim a om lo. Topa minthanna ngah ta hen. Happy Sabbath ci-in hong nusia masa ing. Tuni a i zak ding gamdang tangthu i a thulu pen Khaici tang khat vangliatna cih thulu hi. Mexico a om kum 61 a pha Florencio Vazquez i thu hi, hong simsuak pah ning maw. Mexico a a pi lo sunga kum 4 a pha Florencio in hanciam takin na sem hi. A innlak sanggam nihte le kum 7 a pha a veng pasalno Antonio panpihna tawh buh, thawbat le limpak kungte suanin a puah hi. Antonio in Sani ni in nasep a huh loh lam Florencio in phawk kha hi. Tua banah Sani nitak lamin a khasum a thoh kei hi. Khuamui khit ciang bekin a thoh hi. Florencio in dong hi. Lai Siangtho sungah ka sim hi. Pasian in Sani ni-in na hong semsak nuam lo hi. Ahi hangin amah ni hi, Antonio in ci hi. Florencio in Antonio gen um mahmah hi. Ahi hangin amah pen pasalno dangte tawh kibang lo hi. Hi sinsenin migi a Lai Siangtho sim den hi. Amah a lawm hoih pen ahi hi. Tua zawh a sawt loin a nasep loh ni khat a un Antonio in a lawm Florencio a biakinn uah kikhawm dingin a zawn hi. Biakinn ah nungzui nuam hia lawm, naupangte a dingin hun tuam vilvel kibawl ding hi ven. I nihin Lai Siangtho simkhawm ding, nang zong lawmtang ngah ta ding e, ci-in tuikhum a dawn kawmin a zol hi. Awle, hong zui nuam mah ing ei, Florencio in ci hi. Ahi hangin pai lo hi. A pi pen Khristian biakna dang khat hi a, Seventh Day Adventist te deih lo hi. Sani ni-in nasem nuam lo uh ahih manin thada hi ci-in ngaihsun hi. Ahi hangin Antonio tatuan lo hi. Tua zawh a sawt loin a Florencio zol leuleu hi. Florencio in zui nuam ta leh a pi in phal lo hi. Antonio in pongmanin zol veve in a, kha khat khit ciangin a Florencio in hun lem khat ngah hi. Sani ni zingsang khat thawbat le lingpak pawlkhat zuak dingin a pi lultakin a paikhia hi. Florencio in a lawmpa biakinn ah va zui a nuamsa mahmah hi. Pawlpi mite gualhuai mahmah hi. A diakdiakin naupang Sabbath school hun sung nuamsa deuh hi. A ciah ciangin a pi in na gak gige hi. Kawh pai na hia ci, na ci hi. Naupang nu in ci hi, pi heh mahmah hi. Na Adventist biakinn ah Antonio zui, naupang no in ci hi. Pi heh mahmah in a, tua pawlpi deih vet keng, tua biakinn ah pai nawn ken, tua lai-ah na pai nawn kei leh bia hong leisak ning, pi in ci hi. Ahi zongin a lawm tawh Sabbath simin a, Florencio kikhawm den hi. Lo sung pan a piangte zuak dingin a pi a paikhiat kalin kikhawm sim den a, a pi sangin a tun kik pai zawk ding ciamteh gige hi. Kum nih khit ciangin Antonio te innkuan khuadang khat ah piang uh hi. A lawmpa om nawn lo ahih manin Florencio kikhawm nawn lo a, zongsatna hoih lo pawlkhat hong kipan hi. Kum 9 a phak in a pi phalna tawh nakpi takin bia hong dawn ta hi. Tua banah kanza tep in zavom a zang hi. Himah taleh pi lo sungah Antonio in nasep lai-a a vawhsa khaicite si lo hi. Kum tampi sung khamtheih tawh a kidiah khit ciangin Florencio in Pasian kiangah huhna ngen hi. Hehpihna tawh hong damsak in ci-in thu ngen hi. Kum khat sung tua teng a thunget khit ciangin thakhat thu in zudawn nopna, zatep nopna le zavom zakang zat nopna lungsim khempeuh nusia lian hi. Kum 45 a phak suakta sinsen hi. A phakin suakta sinsen hi. Hi a, a thungetna tawh Pasian in dawng ahih lam thei ahih manin a lungdam mahmah hi. A lungtang Jesu pia in ei pawl hong suak hi. Kum 4 a phak lai-a Antonio thugente phawk kik ahih manin Adventist a suak ahihna Florencio in gen hi. Tua gente pen Adventist pawlpi in Lai Siangtho cihna mangin ni sagih ni Sabbath omna ahi Pasian thukhamte zui uh hi ci-in tu-in Florencio kum 61 pha ta a, zu le za tawh a kidiahna panin Pasian in a hotkhiatna thu gen nuamsa mahmah lai hi. Ama teci pan lah le Lai Siangtho sinpihna hangin mi 20 bang in a lutang uh Jesu pia uh hi. Eite a vanglian Pasian i nei hi. Amah vangliatna kong gen khin zo kei ahi zongin, tua in ka nuntakna hong khel hi, Florencio in ci hi. Tu quarter Sabbath 13na i mission sumpi khenkhat tawh Florencio tenna Mexico, Villahermosa a Southeast Hospital adingin inn khat i lampih ding hi. I sumpite tawh nong panpih man un lungdam mahmah hi. Tua teng hi, lungdam. Hello. Hey, hello. Happy Sabbath. Tuni in ah mataw leitungah i muan ding, i suan ding khat beek om lo in ah, ahih mah leh eite a dingin ah a manpha pen ahi muan theih ding mataw. Eite a dingin a manpha pen Jesu om hi cih tawh Topa min phatna nei khawm ni. Leitungah manpha i sa, nei le lam sum le pai tamtak, ka tanphial hangin phamawh ka sa kei hi. Calvary a itna thu pen tua sang lian zaw tham hi ve. Tua itna kham le ngul lei zaw hi lo pi. Bang hanga mah i laizang a, ama lampi teel na hiam? A nasep nuamsa semsem cin hong dot leh. khempeuh hong cingsak a, hih tawh hih gil nang ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Nitak sial i tung khit ciangin, lungkhamna mei hong kai ciangin, ka tanu ka khuk tung hong kahto in a, Pa aw hong it mah sing hong ci, lungkhamna thengsak takpi in pan vantung malemna mun hong suaksa. Bang hanga amah it lai zanga, amah lampi teel na hiam? A nasem nuamsa semsem cin hong dot le, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hih gil nang ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Bang hanga amah it lai zanga, amah lampi teel na hiam? A nasem nuamsa semsem cin hong dot le, sapna khempeuh nong cingsak a, hih tawh hih gil nang ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Amen. Lungdam i vekpi a dingin ah Jesu manpha pen in koih kim tek ni ci lungdam. Tuni-in ah i ci bangin Sabbath ni hun nuamte zang kik thei zel dingin ah i biak Pasian in thupha hong pia ahih manin ah i biak Pasian min phat masa hang. A beisa tu kal khat sungin ah inn lamah ahi zongin ah i sanggam i u le nau i pawlpi mite a si tampi tak om in ah bek tham loin i gam sungah galvai hi ta leh mate hih ei i omna Malaysia sungah hih lockdown hangin bangmah kipua pial thei lo in, bangci dia haksa in i om tek a mate i kim i pam a thupiangte en leng thuhoih om khol lo lo. Ahi zongin ah tua kawmkal ah eite hong kem i biak Pasian hangin ah hih ci bangin ah Sabbath ni hun nuamte zang thei lai ahih manin ah i Pasian min phat masasa phat lailai hang. In ah tuni i lesson pen thuciam upna hi in ah i lesson pen a patna sang kitel to za tektek in ahi hang a bei ding hi ziau mate. In a masa in ah hih thuciam pen thuciam upna hi in ah i Lai Siangtho bulphuh pen Galatia lian 3 a neu 11 hong sim kik ning. Upna hangin Pasian tawh a kipawl theite bek nungta ding hi. Thukham hangin kuamah in Pasian tawh kipawl theihna a ngah lohna thu teltakin hong kilang hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin a Topa in i tankim ciat ding thupha hong pia ta hen. Gen kik ni ci leng hih thuciam i cih pen a tom in ah i theih ding a pen thuciam pen Pasian le mite kikal ah mate, ahih kei leh mi le mi kikal ah hi in ah tu sungah i sin pen Pasian le mite kikal ah thuciam. Cinopna ah mi nih om lo in ah thuciam kibawl thei lo. In ah mite, mihingte le Pasian kikal thuciam hi in ah, bang hang tua thuciam hong piang hiam cih leh, eite in ah thukham palsat mate i hih manin ah tua thuciam hong piangkhia hi. In ah Lai Siangtho sungah a tomin en leng, en ni ci leng, thuciam a paipih in ah thuciam pen nam sagih in kiciamteh. Khatna pen Eden thuciam ci in ah, Adam le Eva tungah thuciam in ah, tua khit ciangin ah numei suan le kikal ah, tua ci ding, tua ci ding ci a kipan thuciam. Tua khit ciang hotkhiatna, geelna le gangawh biakpiakna mate, tua thuciam na pia suk. Tua khit ciangin ah Noah tuicin tunna cihte a kipan. Tua khit ciangin ah a thumna Abraham in ah, tua Abraham pen tu sunga i sinna lakah tampi tak, a tamzaw kihel. Tua khit ciangin ah a lina ah, Mosi thukham mate, Mosi thukham hong kihel suk. Tua khit ciangin ah, Levi mite siampi tawh kisai mate thukham, tua thuciamna ci ni. Tua khit ciangin ah, David, Jesu in hong tankhia ding hi, Messiah hong pai ding hi, cih tua i gengen gospel lungdamna tangthu, tua teng thuciam Pasian in ah, tua thuciam teng a sinto dingin ah, tunin bang khat i lesson kipanto ni in ah, a masa in ah i lesson sungah Odyssey a cih, Homer a kici lagui phuak, la phuak tangthu a siam ci ni. Tua pan ah Odyssey a kici galkap mangpa, kumpipa ci ni. Tua pa i Trojan gal ci in ah, Troy gam mate, Troy gam galsim a a paina pen kum 10 tak zekai in ah, tua kum 10 a zekai bek tham lo a, tua galsimna hi pen Greek te i tangthu hi in ah, tua gal a sim khit ciangin ah, kum 10 gal a sim khit ciang a ciah kikna pen kum 10 zekai hi ci maw. In ah tua hi pen pawlkhat in ah Greek tangthu ah a minthang mahmah khat hi in ah, tua pen pawlkhat in a taktak hi kenteh cih ahi zong um mawh ci ni. Ei a dan hi leh i Thang Ho Lian Do cih dan tangthute dan khat hi in cin. In, ahi hangin ah, tua hi Troy khua i cih pen Turkey gam sung khat ah om hi ci in ah, mipil misiamten ciamteh in ah, a man mah hi ding hi ci in ah pom uh hi. In ah tua Odysseus i khualzin in ah saupi tak mate, a ciah kikna na leng kum 10 ngaihsun leng thu tawm lo mate. Hih thu ka ngaihsut ciangin ah bang ngaihsun kha kei hiam cih leh, tun zong Malaysia pen khual kizin pak a kipai hi napi in ah, kum 5 a pha om, kum 10 a pha om, kum 22 bang a pha om hi in ah, in ah i leitung nuntakna pen khualzinna taktak hi cih i lesson in ah hong kilangsak hi. Ahi zongin ah Pasian hong hehpihna hang bek mah in ah inn a tung thei ding hi hang cih zong i lesson tungtawn in ah kilang thei hi. In ah i lesson in ah dotna khat hong koih in ah, bang hangin ah Pasian tawh kikimpa bek in hong honkhia thei sese hiam cih dotna khat om in ah, bang hang Pasian tawh kikimpa bek in hong honkhia thei hiam cih leh, a gentehna in ah tun hiah i biakinn bang kisap in ah, i biakinn sung i lut theih nadinga pen biakinn neite tawh thuciam i bawl kul mate, thukhun i bawl kul in ah, i sap ahih tak ciangah inn sap manman na piak kei leh ci ahi zong, meisap tuisap manman na piak kei leh ci ahi zong, thukhun om in ah, tua ahih manin ah, ei hong bawl Pasian in bek in ah eite hong honkhia thei. Tua ahih manin ah Pasian tawh kikim pen Pasian bek mah om in ah, tua Pasian bek mah in eite hong tankhia thei hi cih i lesson in hong theisak hi. In ah Sunday ni paito leng Calvary kawknate ci-in ah Calvary hoih peuhmah in ah Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak sunga hotkhiatna mate, tuate a kilamdanna khat zong om lo hi ci. Pawl dang a tuamtuamte in ah, Lai Siangtho Lui sunga pen gamtatna tawh hotkhiatna kingah ahi zong, gupna kingah ahi zong, pawlkhat in khen kawikawi ci ni maw. Ahi zongin ah i Lai Siangtho in hong hilhna pen Lai Siangtho Lui hi ta leh, a Thak hi ta leh, Thuciam Lui hi ta leh, Thuciam Thak hi ta leh, upna hang bek mah in ah hotkhiatna kingah hi cih hong hilh hi. In ah sepna khawng tawh hotkhiatna kingah zo lo in ah upna eima thalawh ahi lo mate, thalawh tawm ahi thei lo. Bek tawh, upna bek tawh, upna bek tawh hotkhiatna kingah hi cih i lesson in teltakin hong lak hi. Tua ciangin ah Pasian in ah hong gup, bangci di ah, hong gupkhiat ding tavuan om ahi ve, ama tavuan hi lel ahi ve cih dan hi lo in ah, eite i thukham palsatna mate, i thukham palsatna hangin ah ei i leiba hong lohsak hi zaw hi ci. Tua ciangin ah hotkhiatna hih mihing, Pasian i hong hotkhiatna mate, tuate deihtakin ngaihsun hi leng, i lungsim i ngaihsutnate, lungnemna, tua khit ciang sianthona, lawpna, kiniamkhiatna cihte hong neisak ding hi. Tua ahih manin ah hih Calvary a Jesu hong sihna hangin ah i leitung lungsim kiliatsakna, kiphasakna, kihsakna cihte om lo ding hi. Tua manin ah khamangthang khat tatkhiat nadingin ah leitung sum le pai khempeuh in zong lei zo lo hi. In ah pen hih Khazih in hong itna in ah sihna hangin ah zong khauh zaw. Tua ahih manin ah a lauhuai penpen khuamial ukte vangliatna zong Jesu in ah hong nawksak in ah hong itna pen khang semsem hi. Tua manin singlamteh tungah, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin hong nusia na hiam?" ci-in tau hi. In ah, ei tua hi hangin ah mihingte i mawhna hangin ah i Topa in ah singlamteh tungah hong thuak hi. Tua ahih manin ah a zozo hi ci-in ah tangko hi. Tua ahih manin ah hih hangin ah eite a dingin ah Khazih hong itna le Khazih hong tatkhiatna pen ngaihsun hi leng hangin ah i dip ngek hong lawng in ah mawhna a siathuai zia ahi zongin mate, Pasian hong itnate i ngaihsut tak ciangin ah bangmah tawh kiteh thei lo, sum le pai in zong lei zo lo hi cih tuni-in ah i lesson in ah hong hilh hi. A nuai-ah Galati a lian 6 a neu 14 ah Jesu sihna thu bek kisialhpih mate, Jesu sihna hang bekin ah ka kisialhpih ding ka nei hi ci. In ah sum le pai in lei zo lo hi cih hoihtakin teltakin hong kilangsak hi. A banah Monday ni paisuk leng Thuciam le mawhmaisak biakpiakna. Peter masa lian 1 a neu 18, 19 ah, na pu na pate uh nuntak zia bangmah in kimang lo nuntakna panin hong suahtaksak nadingin Pasian in note man dingin a piak pen a man a kiam thei ngun le kham bang hi lo a, tuuno bangin paubanna a om lo, a manpha mahmah Khazih biakna in hong kipiakna tawh Pasian in note hong suaktasak hi. In hih tengah tan cih ciangin ah, khahkhia, honkhia cih danin zong kikhia in ah, tanglai in ah salte a suahtak nadingin ah man kipia sum tawh tankhia mate. Tua ahih manin ah Khazih in ah Calvary ah eite mawhna tang ding, eite ai-awh in ah sihna le a sisan manpha tawh hong tan hi cih hong kitelsak in ah suaktasak, man pia, mate, thungkia bang hi leng, hong amah khan, mate, kitan cih zong bel om in ah, tu hun a ding bangin gen ni ci leng, sum tawh i kitat zong bel hi thei in cin. Ahi zongin ah, a tamzaw hih thu taktak ci ni hi, a tamzaw pen amah khan, mate, in ah, amah khan cih teh tua thungkepa pen a suahtak nadingah amah khan hi in ah, tua amah khan mipa pen a zenzen in thukhen zum pai lo maw, ahih kei leh ama i zuih ding thu om, mate, thu om in ah tua teng a zuih kei leh, zui lo a, a taisim leh tua amah khanpa pen kiman ding hi mikmek ahi ve. Cih dan hi in ah tua dan tawh genteh in ah, Jesu zong eite a dinga i amah khanpa mate, hong amah khan, eite thungkia, eite a si ding, eite sihna hell khuk sung a tung ding pen tawntung nuntakna i ngah theih nadinga eite hong amah khanpa zong pen tua Jesu hi a, bek tham lo in ah thukhen mangpa zong hi cih tuni in ah i lesson in i phawk ding. Tua Pasian bek mah mate, dena i cih mah banga eite hong bawl lo khat mate, tun hih, gentehna hih keyboard bang ci ni ei, a bawl pen Yamaha company. Tua company lo in ah van thoh, a van sia om kha zenzen leh a van thoh kituak lo thei mate, cih dan hi in ah. Tua mah banga eite hong bawlpa bek in ah eite hong tan thei hi cih, eite i thukham palsatnate panin ah hong tan thei in ah, tawntung nuntakna kamciam hong neisak thei in ah, mawhna le sihna panin ah eite hong tankhia hi cih i lesson Monday nu tungtawn in ah tel thei hang. Tuesday ni a paito leng, Tuesday ni le Wednesday ni pen upna ci in ah, i thulupi mah tawh kibang in ah tua a ni in hong gawmto ning in ah. Piancilna lian 15 a neu 6. Amah in Topa muang hi, tua ahih manin a hi ding bangin gamta hi ci-in Topa in ciamteh hi. Hih mun pen Lai Siangtho buppi ah a deihhuai pen mun ahi hi ci maw. Lai Siangtho bang lian ahi upna bek in dik kisakna hi in ah, Paul in ah hih Rom sunga a guan a at ma pek mate in zong hih Eden huan pek panin ah hih hotkhiatna pen hong kipan khin hi ci. Abraham in ah ama kum tawh ta neih theih nading lametna them zong om nawn lo mate. Himah taleh Pasian kamciam, Pasian i kamciam tapa na nei ding hi cih pen lamente ta hi. Tua mah bangin ah ama pumpi, ei pumpi in zong hih zo lo, bangmah bawl zo lo cih thei. Ahi zongin ah tua Topa tungah a up, a ki-apna, a upna in ah, a thumanna in ah, tua upna pen hong piangkhia takpi hi. In ah tua Abraham, tua pen Abraham upna hi in ah dikna in kiciam, kisimsak hi ci maw. In ah tua hih teng a kammal ah kisimsak, ahih kei leh kipia cih kammal a thupi mahmah om in, Abraham in ah upna le thumang nuntakna nei ta mah leh, amah pen a picing upna le a picing thumanna bel hi khol lo hi ci maw. In ei sung, ei zong a picing lua mate, a muanhuai lua, a hoih lua cih i hih loh hangin ah Abraham bangmah in ah upna mate nei thei ding. In ah tua mah bangin ah Rom a lian 4 a neu 16 sungah zong Abraham suan le khakte in ah ama up bang a i up theih ding ci-in ah, Abraham upna ci-in ah na kiciamteh hi. Tua hi-in ah Abraham i sepna, Abraham i upna pen a sepna hang hi lo zaw in ah, tua pen kisialh theih, kisialhpih ding khat zong om lo in ah, a um, ei tu hun a thu um mite in zong, a umte in zong hih thuciam pen Abraham bangin ah upna i neih leh eite in zong ngah thei ding hi cih Lai Siangtho in kamciam hong pia hi. In a dena theihpih, simsak cih mate. Tua tengah theihpih, pia, hisak, ahi in kisimsak cih hi-in ah, simsak mate, theihpih, hisak, kisimsak ci-in ah. Tua teng a gennopna in ah, mawhneite, ei mawhnei mihingte mate, mawhna hong kiat a kipan in ah, mawhna sungah i kiat a kipan in ah, mimawh pen Pasian in ah midik a hong simsak. Ahi lo khat pen, ahi khat pen, ahi lo ding a hong simsak ci ni. A mawh, a gina lo, a hoih lo khat pen, hell tung ding kim lai, a si ding kim lai, Pasian in ah a dik, midik a hong simsak hi. Tua pen Abraham upna bang upna hang ahi hi. In ah hih midik in hong kisimna pen eite sepzawh hi peuhmah lo in ah, Khazih in eite a ding a hong sepsak sate i up ziau bek ding hi-in ah, tua pen upna hangin dik kisakna ci-in kiciamteh hi. Tua i up ziau pen bel eite a dik in ah Pasian in hong sang hi. Hih pen Khristian biakna i hoihna thuthuk le vang ahi hi. Khazih nungzui khempeuh mate, eite in ah upna khempeuh in hih thu sungah zungkha hi. Tua ciangin ah upna hangin ah Pasian mai-ah eite pen mimawh, misia, a si ding kim lai midik, midik in hong kisim in ah, tua hangin ah thumanna, kisiansuahna, sianthona, tatzia, hekzia, puahphatna le itna cihte in hih thuman panin hong selkhia hi ci maw. Hih tua eite in ah Pasian kamciam um, Jesu hong tatkhiatnate um in sang i hih manin ah Pasian in midik in hong sang. Tua khit tak ciangin ah midik in hong san khit tak ciangin ah tua i gahte in ah thumanna, kisiansuahna, sianthona, tatzia, hekzia, kipuahphatna, itna le mate, a hoih, a gah, a nungta nuntakna hong neisak hi cih tua Wednesday ni-in, tu-in ah Thursday ni paito ni-in ah Mi tampi tak in ah a sih kuan ciangin ah amau gamtatnate ngaihsun kikkik hi ci maw. In hih pen man mahmah ding hi. Amau gamtatna sa teng mate, bangteng vantung gam ka tung tam, si leng vantung gam ka tung tam, ka tung kei tam cih khawng ahi zong ngaihsun hamtang uh hi ci ei ve. Tua hi in ah, tua amau i gamtatnate in ah a mawkna, Pasian tua gamtatna a hoih ahi zong, a bang ahi zong ci ni, tuate in ah Pasian i hotkhiatna ngah nadingin ah thalawh thei lo in ah Khazih i dikna le hong hehpihna a kisap lam pen hong phawksak in ah hong musak hi ci. In ah hih kamciamte tungah tawlngakna ci in ah, Late ah Pasian hoihna koi bangin ciam thei ding na hiam ci-in dotna om in ah, Late 34:8-na sungah Topa tawh kikhawlin ama hoihna thei-in amah a bel mite mi lungdam mi hamphate ahi hi ci maw. Tua khit ciang Mate lian 11 a neu 30 in ah ka hakkol zong puaknopin ka van zong a zang hi. Ci in ah Roma lian 5 a neu 1 ah upna hangin Pasian tawh kipawl thei in ah Jesu tungtawnin ah Pasian tawh kilemkikna kingah thei hi ci-in na gen hi. A tawpna ah mawh nei khat in ah dikna mate diktatna a ngah theih nadingin ah ua upna bek mah kisam hi. Khazih dikna pen Pasian kiangah keng in ah Topa in zong a tapa thumanna pen mawh nei pa thumanna pen mawh nei pa adingin simsak hi. Khazih dikna pen mihing ginat lohna mun kilaihsak in ah Pasian in zong sangin maisak, tua khit teh siansuah, mawh kisikin tua thu um mi in dik, a dikin kiciamteh in a tapa a it bang lianin hong it hi. Tua in upna pen dik kisakna in kisim i cihcih pen ahi hi ci maw. E. G. White lai-at, Selected Message Book 1, page 367 ah ki-at hi. Kisikkikna le upna tawh Khazih Honpa in sang leng Topa in ah i mawhna hong maisak in ah i thukham palsatna mawhna dan panin ah eite hong honkhia in ah mawh nei kim lai pen Pasian mai-ah midik in hong sang hi ci. Tua pen upna hang bek tawh in kipicingsak hi. I nundante hong puahphasak thei Khazih hehpihna pen upna tungtawn bek in kisang thei hi cih E. G. White lai-atna tungtawnin kimu thei hi. Tua ahih manin Pasian in a tapa hang bek mah in hong sang hi-in gamtat hoihna peuhmah in i mawhna maisak thei lo, bangmah sem thei lo, hotkhiatna sungah i sepnate mate, i gamtatnate in ah bangmah hong hih zo lo hi cih, hong puak zo lo. Gamtat hoihte in ah hotkhiatna ngah nadingin bangmah in sem thei lo hi cih le Pasian Jesu Khrist i Calvary mual tungah hong tatkhiatna tua thuciamte i muan le Pasian in ah Abraham bangin ah midik in hong sang hi. A tawpna hi hong simpak ning in ah thukham palsatna leiba Jesu in hong lohsak manin Pasian mai-ah midik in kiding thei ta ding hi. Thukham i palsatna, i mawhna mate, a si ding kim lai i Topa Jesu in Calvary mual tungah hong sihna hangin ah eite in midik i ngahna hangin Tu-in ah eite in Jesu Khrist sisan hangin ah midik a suakte hi hang cih tuni i lesson tungtawnin i thei thei. Topa'n mimal kim khat ciat i tan ciat dingin thupha hong pia kim ta hen. Khuai bangin ka pan ve in, ka nunna thelna bang keu zong, Topa aw, hong pampai kei in. Aw ka nunna tua niam zong leh, Topa nang dingin hong zang in. Ka nunna nang ding zang in aw. Lengthe bang zai ka siam lo zaw, ka sak zai late hong ngai aw. Pilna siamna ka neih loh hangin, ka nunna setnau bang pong hi. Aw ka nunna tua niam zong leh, Topa nang dingin hong zang in. Etlawm pakpak ka hi lo hangin, ka nunna nang ding zang in aw. Sumpi a omna le a huam thungetna nei ni maw? I omna tekah kawm ciat in ah, lungsim a thu ngen in ah, ken a ngen khen ngen ning ei. Van a sang bel om kong biak uh Topa Pasian aw, nang bel nong it nong hehpih a, hun sia kawmkal tampi tak kawm a ta se leh hih bangin ah online tungtawn in ah nangma thute genkhiat theihnate, hun nuam phate nong ngahsaknate a masa in ah lungdam thu kong ko uh hi. Topa tuni in ah, hih bangin ah ka ki online pan kikhopnate ah Topa Pasian aw, cinpiaknate zong sawm a khatte zong na khutkuak sungah ngap hi ung, kong paipih uh hi te in ah Topa Pasian nangman thupha hong piaksak ta in la, a zatnate kicing a zatna, zat theih nangin ah Topa nangman hehpih in. Ziaknate, ziakkhelhnate, hawmnate, sawmkhelhnate om lo a na minthan nangin ah nangman zang ngiat ta in, a khia mimal kim ciat tungah zong thupha hong piaksak ta in la, Topa aw, nangman mailam i sang tamzaw khiatzawhna thuphate zong in ah, sepna bawlnate zong mapai daupainate nangman ngahsak ngiat ta in. Topa tu banah tuni in ah ka Kawlgam khuahun uh kei uh tak ciangin lungkham sinkhan huaina tamtak om a, nek le dawn neih lohnate zongin ngal lausa lohnate tawh kidimin ka om uh hi. Topa nangman i Kawlgam leitangte hong damkiksak ta in la, hong puahpha kik in. Nangman na kumpi tua tak, galkap kumpite zong mipite zongin ah Topa nangman na kilem kik theihnate zongin ah nangman nong ompihna hangin ah hong ngahsak ngiat ta inla, daihna thupha teng pia inla, Topa Pasian aw, tu banah COVID-19 hangin ah a dah a kap tampi takte, Topa Pasian aw, Kawlgam leitang, Malaysia leitang ahi zongin ah, leitung mun a tuamte ah, Topa Pasian aw, nangman note nang hehna ngiat ta in, hih natnate zong a diakin ah Kawlgam ah tam mahmah ta in, Topa Pasian aw, kumpi in a lo mah bangin, Topa Pasian, mipite zong kidal nang takpi zong haksa sa in thei loin, Topa, ka om uh hi. Tua ahih manin Topa Pasian aw, mimal kim khat ciat tawh kidal nopna lungsimte nei theihnate zong in ah, hih natnate in ah Topa nangman in ah hong bei meng cih nang ahi zongin ah thupha hong piaksak ngiat ta in, Topa nangman in ah Kawlpi huam sung Tedim, Tonzang, Cikha huam sungah Topa tam diak uh hi. Topa, tua ahih manin hih natnate a ngahte in ah dam meng cih nang ahi zongin, a ngah nai lote in ah kilawh loh nang ahi zongin ah, kikepsiamna thuphate ahi zongin nangman nong kepsak ngiat nang zong ngen hi ing. Tu banah Malaysia gam kumpite in ah zong thu kong ngetsak uh hi. Topa, nangman Malaysia kumpite thupha nong piaknate hang, kong gam bel mite na noptak om theihna thuphate ka ngahnate hangin lungdam thu kong ko hi. Topa, Malaysia kumpite mahmah thupha hong piaksak ta in ah, a gelna tupna sawmnate uh Topa, gelsiam tupsiamte le Topa Pasian, gam bel mite na thupha hi nang un ah zong amaute tungah cidamna thupha, a gelsiamna thuphate nong piaksak ngiat ta in, tu banah UN te zong Topa phawk hi ung. Topa, kote na thupi mah a nasemte i hih manin nangman in ah amau mimal kim ciat tungah cidam dumnate nong piaksak ta in ah, Topa, nangman in ah a manlang sia gamdang a pai leng theih nangte zong Topa Pasian aw, gelsiamna thuphate ahi zongin ah, minthang laknate ahi zongin, Topa in ah, Topa aw, nangman in ah tetan tu nangte zongin ah hun lapa manlang thei a gelsiamna, geltheihna thuphate zong nong pia lai ngiat ta in, amaute hangin kote noptak om thei kei man, amaute tungah kitangsam pilna, cimna, thutheihnate zong nangman piak beh lai ta in. Topa, tu khit tak ciangin ah ka pawlpi sungah kei tu ciangin ah nupi naupaite in ah thu kong ngetsak nuam hi. Topa Pasian aw, Nu Lun, Nu Ciang Bawi, Nu Uaipi, Nu Lun Bawite, Topa Pasian aw, nangman tuni in ah amaute omna ciat ah cidam dumna teng piaksak ngiat ta in, a nek a dawn, zatui zahate, ante thupha nong piaksaknate hangin nauno cidamin, a nu cidamin, Topa Pasian aw, a so hun ciang zong ki-at kikheinate om het lo a, Topa Pasian, suahtheihna thuphate nangman ngelsak kholin thupha hong piaksak ta in, tu banah a kitangsam sum le pai teng zong amaute na kicing taka a ngah cih nei theih nang na thupha hong piaksak ta inla, Topa, hih bangte hangin ah zong nangma thu sungah nopsaknate, nangma muang theihnate a ngah siam theih nang nang thupha hong piaksak ngiat ta in, tu khit tak ciang Topa Pasian aw, dam lua ahi Topa, Pa Peter Khaipi, Siamah Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, Nu Niang Hau Niang, Nu Deri San Khuapik, Pa Thang Khan Suan, Pa Thang Khan Lal, Pi Siami, Pi Thuamite, Topa Pasian aw, tuni in ah ka phawk uh hi. Amaute tungah kitangsam cidamna, ludamnate nangman na piak ngiat ta in, leitung nong pai lai-in Topa Pasian aw, a dam lo mite na muh ciangin hehpih huai sa, amaute thupha na piak bang tuni in Topa na tanote zong thupha hong piaksak ta in, tu banah leitung mun tuam a dam lo mi tampite zong Topa Pasian aw, nangman damna, lungdam tawldan, suahtaknate nang piaksak ngiat ta in, Topa, tuni a Topa Pasian aw, nangman in ah hih na tanote tungah kitangsam, amaute na zat ding ahi sum le paite a kipan na zatui zaha lei nangte ki zong kisam khang uh, tuate zong nangman vaihawmsak in ah damna thuphate zong nong piaksak nang ngen lai hi ung. Tu banah Topa, Pa Do Khupte innkuan ka phawk uh hi. Tuni in ah Topa Pasian aw, Pa Do Khup pai nusiatnate hangin dahna, kahna, khetui nulnate innsang bangkua tung tung ahih manin Topa nangman hehnem siampa na hi ngiat inla, amaute innsang bangkua nangman thupha nong piaksaknate hangin khamuanna neihnate le nangmah kinai semsemnate a suak theih nangah a lungsim a pumpi a ngaihsutnate ah Topa nangman hehnem ngiat ta in, nangman ompih ngiat ta in, amau dahna khitui khempeuh nulsak inla, Topa nangman na ompinate hangin a thuak haksa sa lo a thuaksiamna thuphate zong hong ngahsak ngiat ta in, Topa tu banah thongkia ahi Tang Pau Za Mung Kawlngam, Tang Do Khan Mang, Tang Thang Kap Tuang te ka phawk uh hi. Tuni in ah tu banah Topa Pasian Malaysia gam sungah a kibat kihen tawh a kiate zong phawk hi ung. Topa nangman na omna ciatciat tua Topa thupha hong piaksak ngiat ta in, a manlang suahtak theihna thuphate nangman ngahsak ngiat ta in, nangman ompihnate hangin ah Topa Pasian aw, nangmah muangnate ngah a, mite kiangah a omna mumun uah Topa Pasian aw, cidam ludamnate, khalam thanate zong in ah nangman ngahsak ngiat ta in, tu banah Topa Pasian aw, a manlang a suahtak theihna thuphate nangman piaksak ta in, Topa tun ka neih hun, hun hunpi zong Topa Pasian aw, nangman ompih ngiat inla, hun zang ahi ka siapa muk le kamte nong zatnate hangin ah nangman na Topa Pasian aw, sound nong nilhsaknate hangin ah a za ngai mite na khalam kilamthaknate zongin a ngah a Topa Pasian aw, nangman lam khamuannate a ngah thei kei nang na thupha hong piaksak ngiat ta in, tu banah ka hunte uh zong a lai tawp ding Kha Siangtho tawh nong gualzawhpihnate hangin buainate om lo a, online a ngai mi khempeuhte zong Topa Pasian Pasian aw, nangman na thupha nong piaksak ngiat a, kikhelna kilamthangnate nong ngahsak ngiat in le hih hunte Kha Siangtho tawh nong makaih a nong hehpihna hong thei ing. Thu khempeuh mah nang suan nang nei lo Topa Jesu min suang in Topa ka Pasian aw. Amen. Zua aw, kilbang kal khat na zua ang lim nuai, lungkham sin gim haksat om lo na. Lungmuang khamuang in zuapa in nau bang hong kem. Lenti gual teng tawh tan bang kim ding, sia lunggelna siansin thu laigil. An bang hong muamin mumno von tawite lam man hong la. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmuang von tawite lam bang nong pi. Jesu na thuakin kisam se sum lam bang zong. Ko nong von tawite nong it luat man, lungkham sin gim gentheihna thuakin. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo diam? Zua aw, nong it nong kemna te zailan aw cim thei keng, gen cim thei keng e, sianin lum bang hong sung den hen la, aw sim leitung khan kum sawm gua bang hong hing in, zua aw, na vangin kote hong taisa. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmuang von tawite lam bang nong pi. Jesu na thuakin kisam se sum lam bang zong. Ko nong von tawite nong it luat man, lungkham sin gim gentheihna thuakin. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo diam? Zua aw, nong it nong kemna te zailan aw cim thei keng, gen cim thei keng e, sianin lum bang hong sung den hen la, aw sim leitung khan kum sawt gua bang hong hing in, zua aw, na vang kote hong taisa. Zua aw, nong it nong kemna te zailan aw cim thei keng, gen cim thei keng e, sianin lum bang hong sung den hen la, aw sim leitung khan kum sawt gua bang hong hing in, zua aw, na vangin kote hong taisa. Kong it zua, zua aw, na vangin kote hong taisa. Amen. Sabbath Shalom. Cin tunin pawlpi mite le mun tuamtuam a om Zomi tate hong noset masa ing. Hun sia, hun haksa, thusia, lasia tuamtuam i zakna kawmkalah tuninah Sabbath ni hun nuamte Topan hong musak kik a, i tuah thute a haksa phial zonginah i Topa hoihna pen lamdang tuan lo ahih maninah tuninah Happy Sabbath kici thei hi. Sabbath nopna, Sabbath khamuanna, Sabbath lungdamna a tate khempeuh tungah Topan hong tungsak ta hen. Tu kal sung teng, tu sawng teng ci mai ni mate, i pawlpi inah siatna tampi tak tuakinah, khitui luanna, dahna tampi tak kinei inah, pawlpi sung member lian ahi loh hanginah nu a pate, u le naute inah kithuakinah, nunginah a kizom banginah gensuk leng, Nu Hau Tawng, Nu Khawmpite i nau tum pen ci mai ni maw? Tua inah hong nusia inah Ngente ah, Tedim ah hong nusia inah Ngente ah kipuato a, tua zawh a sawt lo inah Sia Cin Ngai i pianna nu, Nu Niang inah hong nusia leuleu. Tua khit cianginah Nu Khawmpi, Pa Kampite i paneu ahi Pa Kham inah Kawl paninah hong nusia leuleu hi. Tuate pen live Zoom tawh hehnepna pawlpi minah kinei inah i khuahun hanginah zong kidelh kipha zo lo hi mai hi hang. Tuzan cianginah i lamet lopi inah Pa Kulh, Pa Do Khup, Sri Kuchinga, Pa Do Khup i pianna pa kum 94 inah hong nusia leuleu inah zingteh vui ding cih khat kiza inah nitak cianginah a lema le hehnep tutkhopna, hehnepna pawlpi min tawh Zoom khat nei ding hi hang cih zong hong zasak khol ing. Tua khit cianginah a tawpna ah ko innkuan paninah zong ka nupi uh, ka papi uh zi Nu Kim Nem zanin hong nusia inah kum 90 hi inah den deuh mah inah a guina live khawng kikhah inah a hianginah kei bang panmun ka neih maninah kihel zo lo hi mai ing. In sihna natna tuamtuamte om a, i mailam hunah zong bangteng piang ding, Kawlgam a gamvai a buaina bek tham lo inah natna tuamtuam hanginah sihnate ahi zonginah hih banginah kituak a, Malaysia zong ei a dingah zong lauhuai tampi om ding, bangbang hileh tuninah i Topa maipha eite inah zong masa ding hi hang cih tun hong gen nuam ing. Hih bang khasiatna mate, lungkhamna kawmkalah khat kong behlap nop inah bang hiam cihleh July 19, June 19, 20 mate, tua pen ko nupa a dinginah kum 25 Silver Jubilee ka kiten zo kum 25 cin ni hi ta bilbel ai ve maw? En, tuni inah pate ni mate, pa ni cinah tua ni pahtawina hunah hun nuamtak zang thei ka hih maninah lungdam ung. Bek tham lo inah kum 25 sung tawntung pa dinmun hong luahsak a, ka kicin lohna zong tampi om inteh, ka zi tungah ahi zonginah, ka tate tungah ahi zonginah, himah leh Topa inah kum 25 sung hong tonpihna zong a thakinah Topa tungah lungdam thu ka ko hi. Khai le, i hunte a baninah pai ninah, tuninah pate ni mundang Protestant ten ahi a leh June kha 20 ni a zang dinginah, ei bel i Sabbath ni a nai pen 19 ni mate, tuninah hathotna tomno khat hong nei nuam hi. Pate hihna le pate i neihna tungtawninah tuninah hathotna kong nei nuam a, nunga nute ni khawng ahi zonginah, nu nite ahi zonginah a tuama kizang thei lo himah leh tuninah i phawk sunsun cinah tua hathotna tomno khat hong nei nuam ing. Pongmanah a kikhawm thei bang hi zenzen leng pen Pa Ni ah pate pahtawina ahi zongin ah khangnote nong nei in ah sermon hoih nono le la hoih nonote i ngai a, nute ni ah zong tua dan mah in ah khangnote nong pahtawi hi. Himah le hun sia kawmkal ah tuni in ah hih hatthotna tomno khat nei ding i hih manin ah Topa kiangah i lungsimte ap ni. Lai Siangtho simna hong nei masa ning. Efet a lian 6 a neu 1 panin ah 4. Efet a lian 6 a neu 1 panin ah 4. Tate aw, Topa sungah na nu na pate uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh hih in thuman ahi hi. Na nu le na pa zahtak in cih thu in kamciam tawh a kithuah khawm thupiak masa pen hi a, na nu na pa na zahtak lecin leitungah nuamsa in na khansau ding hi. Tuate a lina, pate aw, na tate uh a heh nadingun phin kei un. Topa thu tawh hilhin pantah unla khansuah un. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Khat sim lai pak ni maw. Paunak a lian 20 a neu 20. Na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga meivak sukmit na bang ding hi. Na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga meivak sukmit na bang ding hi. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei. Tuni Sabbath hun nuam tak mah in ah nangmah in nong piak ka pate uh pahtawina le amaute itna genna le tuni in ah Topa Pasian nangmah minthansak nangin ah Topa ka gen nopte khempeuh ah Topa nangmah Kha Siangtho nong ompih in ka ngaihsutna ka kam-uk ka kamte Topa nangman na deihna bangin ah na Kha Siangtho in nong makaihna Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Kai le, tu-in ah hih i lim ci mai ni maw. Happy Father's Day ci-in ah lim khat hong suang kai ve maw. Lim khat hong suang in ah na na en tek leuteh i lungsim a i et ciangin ah hih in ah bang hiam? Etlawm lo hi lo a hiam mate. Biakinn nangawn ah ahi zongin ah hih dan a i muhte zong kilawm hi lo, lo hi lo. Pute khat in ah nupi khat i nawitep hi se ve maw. In ah hih pen lim ahi ve maw, painting kici in ah lim hoih mahmah deihtak a a kisuai hi a. Tua in ah tangthu thukpi khat nei hi maw. Tua in ah tangthu thukpi khat nei a, hih a tangthu tawh hoihtak a a kigen ciangin ah tua lim pen kililam ahi ve maw. Kililam in ah bangzah in ah kilei ding ci-in ah tua pen a tawpna bangzah tawh kilei hiam cih leh euro maw, euro pen dollar sangah tamzaw ahi ve. Million 30 ci, tan 30 a kikhawng ci mawk hi. Hih paci ka chiat khat bek pen maw. Tua pen euro tan 30 a kikhawng hi ci. A thu in ah bang hiam cih leh hih putek khat in ah numeinu khat i nawitepna hi in ah, hih thu in ah bang hiam cih leh hih taka putek khat, mizawng putek khat pen pawngmoh lum khat a leina tungtawn ah kiman hi ci ve maw. Bang hun hiam cih leh Louis 16 kumpipa a sep lai, kumpi a sep laitak hi in ah, na guk a deih het lo ahih manin ah tua putekpa in ah nek ding nei lo ahih manin ah mi pawngmoh lum khat a gukna tawh a kimanpa pen bang ci hiam cih leh thong sungah kikhum dingin ah a gilkial, gilkial a sisak ding. Bawlsia vet lo ding, gilkial a sisuak ding. Bang hang hiam cih leh mi na gu, nek ding gu ahih manin ah ci-in ah teidan kipia hi ve maw, teidan kipia. In ah a sih mateng an tui bangmah pia lo dingin ah tua bangin ah si ding cih pen maw a thukhenna uh hi ci. Tanu khat a neihsun om a, tua tanu in ah bang ci hiam cih leh ka pa ni khat khat vei bek a sih ma-in ah hong musak un ci-in ah ngetna nei hi ci ve. Tua hi teh hih putek pen a sawt lo dingin ah si ding ahih teh a tanu neihsun hi sam ahih teh musak ve ni e ci-in ah mate, ni khat khat vei ta a pa kiangah va hawh hi ci ve. A pa kiangah va hawh in ah pongman a hawh. Ni kha li a cin ciangin ah ci, kha li a cin ciangin ah a putekpa a et vua leh a ngeina bang den ci mawk ahi ve. Tua a tanu in ah thong sungah a va hawh ciangin ah bang ci hiam cih leh, putekpa pen amah gilkial a si dinga thu kikhensa ahih manin ah pongmawh ahi zong na nek theih khat zong puasak lo, deihtaka a check khitte a, a pa pen a kimusak den ahi ve. Kha li khitte a putekpa pen a gihna la kiam lo pongman hi ci mawk ahi ve. Tuate a makaite in bang ci hiam cih leh, ei, hih nu in ah bang pia hiam, a pa bang pia hiam, na en sim un ci hi ci ahi ve. Na en sim un a cih ciangin ah maw, tua thongcingte in ah en sim in ah, a et sim uh ciangin ah hih limdan kimu hi ci ahi ve maw, hih limdan kimu hi ci. A pa pen an le tui neksak vet lo, a neksak vet lo pen a tanu in ah a nawi ngiat pen teepsak hi ci ahi ve maw. Ni khat a khat vei ta nawi teep, amah zong ka pa ading ci, a ta ading tawh mate an deihtaka i theih zah ne, tua khit ciangin ah a pa kiang va pai, a pa nawi teepsak zel hi ci ahi ve maw. Nawi teepsak hi. Kha li khitte zong kilamdang lo hi ci ahi ve maw. Tua pen makaite kiangah a gen uh ciangin ah makaite in lamdang sa lua, thukhen zum ah, thukhen makaite kiangah a puak uh ciangin ah thukhen makaite in lamdang sa lua, a pa a itnate ahi zongin ah thupi sa lua ahih manin ah ci ahi ve maw. A lungsim uh sukha lua ahih manin ah tua putekpa pen sihna dan panin ah kenlotsak in ah suaktasak hi ci. Tua tangthu tawh hong kigawm taktak ciangin ah hih lim pen euro dollar maw, euro dollar tan 30 in a kikhawng hi ci mawk hi maw. Mangte in ah bang ci hiam cih leh, "Don't judge the book by its cover," ci. Laibu khat pen a pualam maw, a pua a lim, a pualam lim suah bek tawh thu khen pah ken ci ve. A sunglam a bangteng ki-at a hiam cih pen sim in a cih mah bangin ah, tuni in ah hih lim pen kong lakkhia a, hih in ah bang hiam cih leh, tate in ah pate a itna hong hi leuleu ve maw. Tuni in ah pate ni hi a, nu le pate i cih pen i leitung Pasian hi a, zong it mah hang mate, it mah hang. Nu le pa, tate tampi tak nu le pa itna phawk lo a a om laitakin ah, tate tampi takin ah nu le pate itna a letzia phawk in ah, a hih theih bangin ah amaute in ah thuk kik uh hi. Kei le ute naute, nu le pate itna, tate tung pan hi lo in ah, tate tungah nu le pate itna pen koi panin ah hong pai hiam cih pen tuni in ah a thakin ah ngaihsun ding hi hang. I ngaihsut ciangin ah pa, ta ahi zongin ah maw, nu le pa i cih pen bang hiam cih leh, tate adingin ah eite hong bawl pa, hong bawl nu, leitung Pasian i cih mah bangin ah mate, Pasian pen eite hong bawl pa hi a, tua Pasian in ah eite hong bangci piansak a hiam, nu le pa tungtawn ah hong bawl ahi ve maw. Tua manin ah muh theih Pasian hi mate, thugen siamte in a cih mah bangin ah i nu le i pa pen i muh theih Pasian, eite hong bawl pa hi a, a khatna. A nihna ah amaute in ah eite hong vak, hong kem, hong cingte hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Nu le pa itna le Pasian itna pen kibang, a kibatna tampi tak om a, bang hang hiam cih leh nu le pa itna pen a taktak a Pasian kiang pan hong pai hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian itna a tel lote in nu le pa itna tel lo ding hi pah mawk ahi ve maw. I Pasian in ah Adam le Eva bawl a, tua a bawl huan sungah koih a, Pasian in ah thu pia in ah, thu pia in ah tua a thupiakte pen Adam le Eva te in ah zui in ah nuamtakin ah om uh hi. Pasian in ah bang ci hiam cih leh, ama i thuneihna, ama i vangliatna tawh Adam le Eva te in ah it kik dingin ah, ut lo pipi a it kik dingin ah, lau pipi, kihta pipi a it kik ding cih sangin ah, amau deihtelna ngiat tawh it kik ding pen Pasian in ah a na deih manin ah sia le pha singkung pen na na koihsak hi. Ute naute, nu le pate i itna zong tua dan lian mah hi. I tate a hoih kei ta zongin ah i itna kiam tuan lo a, nang na hoih kei ta zongin ah na nu le na pa i itna bel kiam tuan lo, ahi hang na a lung zong gim kha ding ahi ve maw. Amaute in ah bang hiam cih leh, amaute sungsuak na hihna ngiat tawh nu le pate in hong it maw, nu le pate in hong it. Ta kinei in ah hoih kisa tek e maw, hoih kisa tek. Darkhai-a ci mai ni, ka pute uh hi in ah, hih takah a tapa, a tupa bel om lai sam in ah mate. Tua pen a tupa pen hoih sa lua. Tuta i cih bel i sisan a kizom hi ven mate. Hoih sa lua i te a man bang ci hiam cih leh, hih ka tupa pen leitungah a hoih lo hi a ci peuhmah pen leitungah mihai penpen hi ci mawk ahi ve maw. A man it mahmah i te a hoih sa penpen e maw. Lawmten bang ci hiam cih leh i tate pen mi a dinga zawngno bang hi peuh, bang hi leh hi mah ta se leh ci se in ah maw. Mi a dinga zawngno bang hi mah ta se leh ei a dinga ngauno bang cih bang hi sam lo maw. Ngauno hi lo in ah, vaphualno bang a kici e ve maw. I tate pen itna, tua itna in ah Pasian kiang pana hong pai hi. Ute naute, nu le pa i cih pen eite hong suak maw, eite hong nei ahih manin ah, na nu le na pa pen khel thei lo na ve. I Pasian zong pen eite hong bawlpa hi a, guai pasian dang tampi om hi mate. Suang pasian min, nang a bek pasian hi kei, a dang zong hi inteh, hong ci nuam kha inteh, ahi hangin ah amaute identity ahihna bang, i Pasian ahihna pen bang hiam cih leh eite hong bawlpa hi cih. Tuni in ah Sabbath ni i siangthosak zong pen i Pasian eite hong bawlpa hi cih i telna tungtawn in ah eite in ah Sabbath ni a siangthosak hi hang. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua mah bangin ah i nu i pate pen eite hong piangsakpa, hong piangsaknu hi cih a thakin ah phawk ding hi hang. I Pasian hihna pen a nihna eite hong tankhiapa hi a, i nu i pate zong pen a nihna eite hong kem, hong khoi, hong vakte ahi hi. Kai le mi tampi takin ah leitungah nu le pa zong kibang kenteh mate. Nu le pa itna nuai-a khanga nu le pa a it mahmah, nu le pa picing mahmah zong honkhat om dinga, pawlkhat ta leuleu pen a suah khit ciangin ah nu le pa kikhen ahi zongin ah, nu le pa, a nu zattak lo, a pa zattak lo zong tampitak om ding mate. Hong vak lo, hong khoi lo zong om kha mah inteh. Himah le eite hong suak hi a, i Pasian tawh pen teh ding hi lo mate. Ahi hangin ah tawmbel kibatna ciang om i cihna hi in ah, Pasian itna pen a kipatna hi a, ahi hangin ah mihingte in ah i kicin lohna ahi a leh tua takah nu le pa kicin lohna tampitak om ding hi. Khai le, Pasian in ah nang le kei thukham hong piak pen Pasian thukham ci ve maw. Tua le Pasian thukham pen, Pasian in ah hihte zui un a cih pen Pasian a ding a kizui maw leh ci kik leng, ei a ding hi leuleu ahi ve mate. Sabbath ni siangthosak un ci in ah, Sabbath ni pen Topa a ding hi lo a, ka ni siangtho a ci in ah Topa a ding hi lo a, mihingte a ding a kibawl hi, no a ding ahi ve maw. Guk kei in, na guk lohna pen Pasian a ding hi lo in ah nang a dingah a hoih, Topa in ah ei a dingah a hoih, a hoih bekbek. Nu le pa i thuhilhnate zong pen tuni in ah Pasian thukham mah bangin ah nu le pate in ah amau i metna, amau i nopsak nadingin ah thu hong hilh hi lo in ah, i nu le pate i thuhilhna pen eite a dingin ah manpha in ah, eite a dingin ah hong hilh hi cih tuni in ah a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Nu le pa, i nu le i pa pen eite i pianna hi a, U Pau No in ah, U Leng Tong Pau No in ah bang ci, nu le pa sanggamte kikhek thei lo, zi bel kikhek thei ci ahi ve maw. Kikhek thei lo hi maw. I nu i pa, ka pianna pa pen ka phat ding tampitak om a, a mi tawh kibang lo a, mi a bat lohna zong tampitak om. Ahi hanga ka paih theih lo ahi ve maw. Ka paih theih lo. Ka neu lai pana ka phawk pen bang hiam cih leh ka pa pen kamsia in ah a ha pen, a ha beibaih ci mai ni maw. Ei lama bang pen ha kibawl zo lo ahih teh a, ko phawk tunga ha a nei lo hi mai hi. Ha nei lo in ah. Ahi hanga a lamdang mahmah pen bang hiam cih leh ka pa i thusim pen ha a neih loh hanga an pen a nem khawng duh vet lo hi. An hul, an hul siuseu man duh in ah, ha a neih loh hangin ah a gilpina nei vet lo hi. Ka khonung ngaihsutsut teh bang hiam cih leh ka pa in ah mehtui hai het lo hi. Ei Zomite maw, ei mual mite pen mehtui deih taka i hawp pen Chiang Mai tawh kituak hi lo hi, a taktaka maw. Bang hang hiam cih leh amah an pen i khai khit teh tua i cil le maw, i cil le tua a man diakdiak teng tawh i valh pen gilpi in ah gawi a nuam lian ahi ve. Tui deih taka i hih a, meh tui deih taka i hawpte pen tua pen hoih taka gawi thei nawn lo ci. In ah a gil pen, a gilpi gen se ngei lo. Tua lam hi lo in ah ka gen nop pen, amah pen ha nei lo in ah, kum 40, kum 30 le cih, kum 40 ei phawk tung khawng a zong pen putek mah bang e maw, a iang a tha bel hoih lel in ah, putek bang in ah a mel a biang mang kuak in ah, khat veivei teh i thanemna, i zahpih dekdekna ciang om ahi na. Ahi hangin ah i pate hong itnate ahi zongin ah i ngaihsut ciangin ah i pate ka pa hihna pan tai thei lo ahi ve maw. Tuni in ah khangnote, nu, i sanggamte ahi zongin ah i tate in ah i pate pen gentehna in ah zu le sa ah zong na na buai kha inteh. I nute nu zat tak lo in zong om kha mah inteh, ahi hangin ah kipai thei lo hi cih tuni in ah a thakin a phawk ni. A thakin a phawk ni. Bang hang hiam cih leh na nu na pa hangin ah piangkhia na hih manin ah na nu na pa pen na zahtak loh phamawh a, na maizumpih ding hi dek lo a, a hihna bangbang na san siam a, na vak na piak siam a, na pahtawi siam ding hi cih tuni in ah a thakin a hong phawksak nuam ing. I Pasian in ah bang ci hiam cih leh Isaiah 43 ah, na Pasian ka hih manin ah lungkia kei in ci, mate, nang kong ompih ding hi. Ute naute, na pa, na nu ka hih manin ah maizum kei in, ka itna in ah nang a ding kicing hi a ci nuam ahi ve. Leitung ah maw, sum khawng hau mahmah ding in ah hong it om kei leh, hong it tam mahmah ding in ah, hong it a sit taka hong it om kei leh, leitung ah a nuam ding hi tuan lo. Na nu na pa i itna pen itna taktak hi, a telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na nu na pa i itna in ah lamet kikna itna hi lo a, amau i itna in ah lungdamna, deihtelna tawh hong itna pen amau i maw, lungkimna hi a, tua pen Pasian itna tawh a kinai penpen hi. Na nu na pa tungah khasia kha mah ni teh, vaksuk vakto in na tuahsiat ni, na gentheih ni teh, hong hehnem ding le hong thuakpih penpen ding na pianna na nu le na pate hi, ute naute. Mi tawh, mi nu mi pa tawh teh kei in, zumpih peuhmah kei in. Amaute itna in ah tuni in ah nang a ding in ah a thupi penpen, a lian penpen hi cih tuni in ah gen nuam ing. A nihna ah, Pasian in ah Israelte thupha piak mah bangin ah nu le pate in zong pen a tate suan le khakte thupha piakna pen thupi mahmah hi. Nu le pa pawlkhat in ah birthday khawng ahi zong a tuamtuam ah i hih ciangin ah kei bang thu ngetsak ka hi ve maw, thu ngetsak in ah khut nga in ah tua pen nu le pate in zong lungkim kha ding. Hi mah leh tuni in ah a pianna nu le pa in ah khut nga a, a thupha piak pen thupi zaw lai ding hi cih pen tuni in ah ka um hi, zong hi takpi ding hi. Bang hang hiam cih leh amah i sungsuak hi a, tate a ding in ah thupha tampi tak pen nu le pate in ah kem ahih manin ah tua pen a kipia hi. Abraham in ah Isaac thupha pia, Isaac in ah Jacob thupha pia, Jacob in ah a tate 12 bek tham lo in ah Joseph i tate nangawn thupha pia, a piakna tungtawn in ah daupai hi hi maw. Siampi thupha om mah inteh, ahi hangin ah nu le pa i thupha pen thupi mahmah hi. Ute naute, tua in ah na nu na pa na zahtak a leh, na zahpih a leh, na nu na pa na thawmthaw a leh, na nu na pa na simmawh a leh, mite lakah ahi zongin ah eite in ah i simmawh a, i maizumpih a leh, ute naute, a thupha kingah mawk ding hiam? Pasian in thei hi, na nu na pa na zahpih leh maw, na pahtawi. Tua manin ah ute naute, tuni in ah i pianna i nu i pate in ah thupha a kemte hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ni. Nu le pa pen eite a dingin ah leitung Pasian hi a hong kem ahih manin ah tuni in ah koimah koimah tai thei lo hi. Mate, koimah koimah tai thei lo a, Pasian i itna le Pasian i hong kepna tawh tuni in ah eite in ah i teh mah bangin ah tanu pil, tapa pilte in ah maw, nute pate phawk in ah nute pate maizumpih ngei lo hi. Guai, kum 50 bang i phak ciangin ah, ci mai ni, ei khangual, kei khangual nangawn nu le pa nei a tam lua lakah ka nu ka pa in ah hong nusia khin a, nu le pa khat a dinmun a i din ciangin ah i dam phawk in ah bang hiam cih leh nu le pate a dam lai-a i sep ding kilawm i sep khak loh pen kisikna lian mahmah hi. Tua ahih manin ah khangnote, naupangte, nu le pate, i nu le i pa, i pianna nu le pa a dam lai-in ah mate, tam lo ve aw cih om peuhmah lo, nawh lo ve aw cih om peuhmah lo, i hona tam ho maw, tam huh lua cih bang om lo. Nidangte kisik ngei lo ding hi hang. I nu i pate i contact a, Malaysia om tate in ah i nu i pate phone i set bek zong mate, guai, nuam tuam mahmah ding hi ven. I tate in phone set bek zong nuam tuam hi ven mate. Tu zinga ka tate ei nonate in ah phone set in ah i lungdam e maw. Kal khat a khat vei nih vei en zong set den. Ei i set sanga amau hong set pen kilungdam zaw lai ve maw, hong phawk cihna hi ve. Tua manin ah mun tuamtuam a om i nu i pate pen phone set a thu i kizak den. Bek tham lo in ah i kampi bek hi lo a, nu ni pa ni bek tham lo in ah a kisapna bang kisapna hi uh hiam ci-a i hih theihna bangbang a i huh pen tuni in ah kisam mahmah hi. Tua in ah nang le kei a dingin ah thupha kong honna hi. Bangci, hi takah na nu na pate uh thu mang un, tua pen leitungah na khansau nading hi. Pasian in ah Israel-te thukham 10 a piak laitakin ah a thukham ngana ah na khansau theih nadingin ah, Pasian hong piak leitangah na khansau theih nadingin ah na nu na pa zahtak in. A cihnopna bang hiam cih leh na nu na pa na zahtak leh kong khansausak ding hi. Kamciam tawh a kizui hi ci mawk ahi ve maw. Pasian thupiak en leng kamciam tawh a kizui pen hi, nu le pa zahtakna pen hi maw. Tua manin ah nu le pa pen zahtak, na nu na pa pen nang hong piangsak, nang hong kempa ahihna tungtawnin ah mi nu mi pa sangin ah thupi zaw kei mah leh tua na pahtawi a na zahtak siamna tungtawnin ah leitungah na khansau ding a, na maipha ding a, nu le pa a maizumpihte, nu le pa a thusim lote, a na thusim mahmah thupi a sa pen mihai hi ding ahi ve maw. Tua manin ah mipil khat in ah na nu na pa bangmah ahi kei ta zongin ah na thusim a na pahtawi bawl ciangin ah mite in ah pil hong sa ding hi. Tua pen tanu pil, tapa pilte i nuntakna hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Pasian a it a zahtak khat in ah amah a piangsak nu le pa pen it in ah zahtak ding hi. A thu mang ding hi. Bang hang hiam cih leh muh theih loh Pasian it nadingin ah i sanggamte ahi zongin ah a diakdiakin ah i nu i pa, i piankhiatna i khankhiatnate zahtak a maw, i pahtawi bawl ciangin ah tua in ah thupha tampi leitung bekah tham lo in ah tuni-in ah Pasian zong lungdam ding a, Pasian in ah zong na sepna khempeuh hong pahtawi in ah maw, thupha hong pia in ah amah in ah hong makaih ding hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, den a i cih mah bangin ah, i nu i pa hong nutsiat taktak ciangin ah bang phawk i hiam cih leh, i nu i pa a sisa pen, tu laitakin ah pate ni khawng a nu le pa a si khinsa, i pa a si khinsa pen phawk ding na kha kun kei ding cih sangin ah, a sisaten bangmah phawk lo hi ei mate. A sisaten bangmah phawk lo, amau lah hong phawk lo, hi thei leh en zong tam phawk nawn lo ding. Ahi hangin ah i mailamah bang hiam cih leh, i pate panin ah zong, i nute panin zong etteh tak bang teng om ahi hiam, i tate tungah bangci bangin ah puak thei ding i hiam cih pen tuni-in ah a thakin ah eite in ah zong i lungngaih kul a. Nunga nute ni-a ka gen mah bangin ah, nute pate a dam nawn lo, lunglen khuangaih sangin ah, a dam lai sun ei nute pate in ah i tate pattah dan ding leh mate, i tate hong phawk den dan ding pen lungngai siam zaw ni ka cih mah bangin ah, tuni-in ah nu le pa nei nawn lo, nu le pa a omte ahi zongin ah, tuate adingin ah tuni-in ah a thakin ah i lungngaih khop ding zong ka deih hi. Bang hang hiam cih leh, dena i Lai Siangtho simna ah, i Lai Siangtho simna ah bang ci hiam cih leh, Tate aw ci, nu le pate zahtak un. Mate, na nu na pa zahtak un ci-in ah gensuk in ah hih pen thuciam omna hi, na nuntakna na khansau ding hi. A cih khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, pate aw, na tate uh na heh, a heh nadingun na phin kei un ci zawzen ahi maw. Tate aw, pate aw, na tate na khasiasak kei un a cihnopna hi ve. Pate, pa zong kibang kim lo ding, nu zong kibang kim lo ding mate. Tapil in ah a pa pen a ta adingin ah na a semin a sem kei ta zong a pa ahihna tawh zahtak hi mate. Ahi hangin ah leitungah ahi a leh pate zong kibang kim lo ahih manin ah tate a khasiasak zong om ding a. Tuni-in ah nu le pate adingin ah tate a heh nadingun ah na phin kei un ci se ve maw. Hehsak, khasiasak kei un ci. Topa thu tawh hoh hilhin pantah unla khansuah un. Topa thu tawh, nang thu tawh hi lo maw. Topa thu tawh hilhin khansuah un. Den a i cih mah bangin ah itna, nu le pa i itna pen Pasian kiang panin ah hong pai, tua tak panin ah hong luangsuk pen nu le pa tungah, nu le pa panin ah tate tungah hi cih eite in ah i phawk a. Himah leh nu le pa i cih pen Pasian phawk om a, Pasian phawk lo tampi tak om hi. Kei le, tuni-in ah nu le pa zahtak ding, pahtawi ding pen om mah hi. Den a i cih mah bangin ah nu le pa pen kibang kim lo hi. Hih takah Late, Efesa a lian 6 a neu 1 ah bang ci hiam cih leh, tate aw, Topa sungah na nu na pate uh thu na mang un ci. Topa sungah ci maw. In the Lord, Pasian deihna bangin ah na nu le na pate thu na mang un. I nu i pate thu pen man ding hi a, ahi hangin ah a suk a to ah Pasian deih lohna bang hi zenzen leh tua pen mang kim lo ding cihna hi maw. Nu le pa in zong ngaihsut huai a, tate in ah zong ngaihsut huai hi. Gentehna in ah Pasian thu um lo panin ah khangkhia ding. Kei bang pen ka pa pen, ka pi le ka pute pen Pasian thu um lo ahi ve mate. Hi in ah Khristian ka pa a suah ciangin ah ka pute in ah kulsak khol lo ding ahi ve maw. Kulsak awi lo ding. Tuate pen pute thu mang ding in ah Khristian suak lo ding in ah pupa ngeina a om suak ding hi leh Pasian deihna ahi a, ahi diam? Nu le pa thu mang hi ven. Ahi hangin ah tate aw, na nu na pa i deihnate pen Topa sungah na na mang un a cih pen Topa i masak zawk ding pen tuni-in ah a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Tua manin ah i nu le i pate i hong thupiaknate pen Topa thu tawh, Topa deihna tawh a kituak hiam cih pen i ngaihsut ding hi veve ve maw. I ngaihsut ding hi veve. Nu le pa a hoih lo zong om kei sam in cin, ahi hang zong a om thei veve. Tate na guk dinga a sawl khawng om le mate, ahih kei leh zu leilei dinga sawl leh bang ci ding? Leilei dingin ah a tawpnate tua teng ciamsuak dingin ah siatna zong tampi tak om ding mate. Tua banga Pasian deih lohna a hangsan taka a om ngam tate zong kisam zel hi mate. Nu le pa pen lampi manah eite in ah i zahtak dinga, himah leh a man lo a om leh tuate ah hoih takin ah hilh in ah a thute a man lo, Topa deih lohna a om leh nial ding hi hang cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Nu le pa thu nial ding kihilh pel hi peuhmah lo in ah, ahi hangin ah Topa sungah a cih pen tuni-in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Adventist a suak a, nu le pa thu mang lo a mate, nu le pa in ah inn pan ah a hawlkhiat tampi tak om. Pawlpi tuam panin ah Adventist hong lut bek tham lo in ah, Pasian thu um lo innkuan panin ah Adventist Christian suak a, a kihawlkhia maw, innsung pan ah a kinotkhia honpi khat om. Ahi hangin ah tuate adingin ah a nasep uh pen bang hiam, Pasian itna le amaute in ah a nu a pate in ah hong deih lo ahih manin ah ci dingin ah, a nu le pate tawh kigalbawl suak ding hi peuhmah lo in, a nu le a pate kiangah Pasian deihna le a itna uh lakkik ding a, mi tampi tak a kihawlkhiat hangin ah a hun laitakin ah amaute in ah nu le pa thu mang lo in ah a hawlkhiat hangin ah Topa sungah, Topa sung ciang bek amaute in ah a thu mang ahih manin ah hun khat ciangin ah Topa in lampi bawlsak a, tua a nu le a pate Christian suaksak, Adventist suaksak mi tampi tak om kik hi. Tua in ah bang hiam cih leh nu le pate in ah a tawntungin ah man tuan lo a, kam, hi, Sagapung khat ah nu le pate in ah a tawntung in ah man tuan lo a, tate zong a tawntung in ah khial tuan lo hi, ci ve maw. Khial tuan lo hi. Tua ka phawk pen bang hiam cih leh, tuma kum 25 lai-a ko nupa bang pen, tun ngaihsun kik leh Pasian deihna mah hi ding ahi ve maw, kitai tautau mawk in ah, nu le pa lemsak lo a, ci mai ni maw. In ah kiteng in ah, kitai in ah, tua khit ciangin ah khatvei hong kai kik ahi ve maw, hong khen kik in ah, tuate a nih veina tai leuleu kai ve maw, nak khauh pai ven maw. Kuai, i khonung ngaihsutsut ciangin ah, hih dan in ah ka ngaihsut ciangin ah, a tua teng pen thangpaih lak lo in ah, ka sungte, ka sungnu, ka sungpate ken it. Bang hang hiam cih leh ken a tanu it, kaite ken it. Pasian in ah thupha hong pia in ah maw, a kiphat zong ci kei un la, a mak khempeuh ah hong ngai pen bilbel hi e, Topa thupha hi maw, lungdam hang e, Topa hoihna hi. Ka gen nop penpen ah bang om hiam cih leh, nu le pate thu pen Topa sungah i man ding, tua pen thupi hi. Mate, amau zong damdam in ah, aw, Pasian geelna ahi ve maw cih damdam a hong telsiam ciangin ah, amaute in ah i itna mante le Pasian i zahtaknate dam in ah hong phawk ahi ve maw. Hong phawk to in ah tua tak pan in ah, Topa sungah pum khat in ah tua bangin ah ki-om kik hi. Nu le pate i thu i man ding pen bang hiam cih leh, Pasian huang sungah eite in ah mang ding hang a, tua a pua a Pasian deih lohna ahi a leh i nu i pate thu sang in ah Pasian thu mang in ah, ahi a i nute i pate taisan lo in ah amaute convert zawh sawm ding e maw, zawh kik sawm ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Ka leh nute pate in ah bangci, i tate pen hehsak khasiasak lo in ah, i hilh i pattahna pen bang hiam cih leh Topa thu tawh maw, Topa thu tawh. Tate pantah ding in ah, den a i cih dan a zulei a pantah ding ahi zong mate, vengte nagu khawng a pantah ding hi peuhmah lo in ah, nu le pate in i pattah ve, Topa sungah i pattah ding kisam hi maw. Topa sungah i pattah ding kisam hi. Tua ahih manin ah nu le pa ading in ah tuni in ah, pa ni, mate, pate ni cih mah bangin ah nu le pa, kei zong ka pa ka phawk nading in ah, ka pa pen tuma kum 12 a hong nusia ta hi teh, ka pa pen tawldam ta. Tua sangin ah ka pa dinmun a om ka hih manin ah tuni in ah ka kipuahphat ding tampi om ding a, ZAC pawlpi a pate tampi tak zong i kipuahphat ding om kha ding hi. I tate thuhilhna le i pattahna pen Pasian thu sungah eite in ah pantah ding hi hang cih tuni in ah thakin ah phawk ding hi hang. Hih takah ka gen nop khat, ka lungsim a hong vut valval pen bang hiam cih leh, Zomite i ta neihna le singkung no suanna. Singkung no khat i suan ciangin ah tui kipia in ah, a singkung no pen it mahmah, mate, it man a nuvei hoih si e mate, hih a kungte a hiangte hoih si e mate ci a tui a kipiapia hi lo ahi ve. Ni khat nite hong poto ding a, tua pen in ah hong gah ding a, tua a gah pen ka zuak kik ding a, ka zi ka tate tawh ka ne ding a, a gah teng pen i mitkha a muh in ah tua a deihtak a a kipantah ahi ve maw, tua singkung no khat pen. Tua dungzui in ah Zomite nu le pate i lungsim ah khat veivei ciangin ah i tate pen i pattah i hilhna pen ni khat ni ciangin ah siavuan hong hi ding a, ni khat nite pastor hong hi ding a, ni khat nite mihau hong hi ding a, tua ciangin ah inn hoih nei in ah i tate vang tawh nuamsa in ah tua lungsim tawh i tate peuh pantah thei hi hang. Tua pen a taktak a den a, a masa pen a i gen Pasian i itna, nu le pate i itna pen Pasian kiang pan a hong pai hi. Tua tawh a kituah lohna om hi. I Pasian in ah ama i lamet pen bang hiam cih leh a tate tawh amau i deihtelna tawh hong pai ding in ah amah tawh kilawmta ding bek. Pasian in ama met kik nading a, ama nopsak kik nading a hi lo in ah amaute i nopsak nading in ah amah in ah a geel hi. Zomite tate in ah nu le pa itna phawk a hong tantan, mane, nu le pa a it kik tantan tampi tak, etteh huai tampi tak om a, ahi hangin ah kamsiatna tawh zu le sa i zong a tuamtuam hangin ah nu le pa a don kik zo lo zong om ding hi. Khat veivei ciangin ah nu le paten i tate tua banga hong don kik loh, hong phawk loh ciangin ah kong pattahna, mate, ka nawitui, ka tuaci, ka tuaci cih kammalte ahi zongin ah tua lametna tawh eite in ah pantah lo ding hi hang. Tua pen nu le pa i itna man taktak taktak hi lo hi cih tun hong gen nuam ing. Mangkangte bang pen bang ci hiam cih leh nasep kician zong nei mai uh e maw. Amau nasep kician zong nei in ah, a tate pen zi pasal a neih uh ciangin ah inn tuansak in ah amau nupa a om in ah maw, tate kivaksak kik, tate khawhsan ne kik cih khawng om lo e ve. A ciah kik ahih leh amau i nget hi lo in ah, amau a hih kik vua leh tua thu khat. Ei i hih leh pen singkung khat pen suan ding in ah, a lim mah om ding in ah, a gah ne ding, tua lungsim ah i tate tua lungsim tawh i neih ciangin ah nu le pa itna cing lo a, i lamet a bat loh ciangin ah i khasiatna tampi tak om hi. Himah leh nu le pa i cih pen tua bang hi lo in ah, i itna in ah hong ciah kik kei a leh zong i itna lian ding e maw. Tua ding in ah, ute naute, i ta i tute i itnate a thak in ah eite in ah phuah pha ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian itna pan in ah nu le pa itna hong pai ahi a, na thalawhkhiat hi lo in ah nu le pa na suah ciangin ah tua hong suakkhia itna mantak Pasian sungah a thak in ah ki-ap in ah hi leteh na tate tungah na it dan zong siam ding hi teh. Leitung itna i hih leh piakkhiat bek tham lo in ah ngah kik ding. Himah leh Pasian itna agape itna in ah, tua Pasian itna agape a bei thei lo itna pen i tate tungah eite in ah zong pia ding hi hang cih tuni in ah nu le pa tungah hong gen nuam ing. A nihna ah, nu le pate bangmah na hi kei ta zong in ah, siavuan khat nu le pa le lokho khat nu le pa pen a taktak a tate tungah vang i neihna pen kibang hi. Na kammal khat, na kammal hoih khat in ah na tate damsak in ah, thupha ngahsak in ah, daupaisak a, na kamsia khat in ah na tate nasak in ah, na tate mailam lampi khak thei hi. Na kammal le na gamtatna in ah vang nei mahmah, na tate a ding in ah vang nei hi cih tuni in ah a thak in ah nu le pate hong hanthawn nuam hi. Ka tuahkhak thute zong om hi maw. Nu le pa a zahtak lote zong a nahlawh pek lo kici ve mate. A nahlawh pek lo mah bangin ah i et ding tampi tak om a, ka beh ka phung sung nangawn ah pata kitawng a, deihtaka kihamsiat, kilemkik, ahi hangah a hamsiatna teng pen a taktaka hamsiatna kam pana paikhia kidok kik thei lo hi, nu le pate maw. Tua manin ah i tate i khasiat a le zong pen kam hoih lote ahi zongin ah zang lo a, i ki-ip a, ei nu le pa ih manin ah thuakzawhna tawh i om ding pen thupi sa ing. I tate i itna bei lo a, i kammalte amaute tunga a tangtun taktak ciang kua khasia ding, kua nasa ding, kuan thuak ding, nu le pate mah hi mate. Tua manin ah i tate hamsiatnate ahi zongin ah hehna kammal, amaute i lungsim nat nading, amaute hong gamlasak ding kammalte zang kei ni. Tua mah bangin ah i tate in zong hong zang lo ding hi. Nu le pa i cih pen tate i etteh pen hi. Na tate tungah tua bangin na zat a leh na tate in na tute tungah a zang suksuk ding hi maw. Tua manin ah nu le pate in ah i tate thupha kam hoihte le itna i piakte pen hong ciah kik kei le zong Pasian in ah agape a cih mah bangin ah i itna pen eite in ah kipsak ding hi hang. Ni khat ni ciangin ah na nuntak sungin ah hong ciah kik kei ta zongin ah i sih khit ciang nangawn ah ka nu i itna, ka pa i itna bangzah lian hiam ci-in ah teci pang tampi tak za hang ei mate. Tua mah bangin ah tuni-in ah nu le pa itna kicinna pen eite in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Paunak a lian 20 a neu 20 ah bang ci hiam cih leh, den a na nu le na pa na hamsiat leh khuamial sunga meivak kisumit tawh kibang ding. Lampi bei ding na tate a ding. Tanote in zong kihta hi ei mate, i nu le i pate hamsiat ding pen kihta. Bang hang, amau daupai lo ding hi ven. Tua bangmah in ah i tate i hamsiat a leh i tate daupai kei leh kua na ding, i tate bek tham lo nang zong na ding. Tua manin ah i tate tungah thupha kammalte ahi zongin ah eite in ah pia ding maw. Thupha pen pia pia zaw ding hi hang cih tuni-in ah phawksak nuam hi. Nu le pa itna pen a tawpna ah Pasian itna tawh a kiteh hi a, nu i itna, ahi zongin ah pa i itna pen Pasian i itna tawh kiteh hi. A nai penpen a kiteh hi a, Pasian itna zah in bel zong lian zo kei kha mah inteh. Himah leh tuni-in ah Pasian ta, nu le pate in ah i tate i itna pen Pasian itna i phawk mah bangin ah i tate itna bangci luansuk ding hiam cih pen a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Zomite in ah singkung suan a, singkung tawh i teh, mate, tate hi lo a, i tate itna pen a ciah kik ding bel amau deihtelna hi mah inteh, ahi hangin ah luangsuk itna, Pasian itna pen eite in ah a thakin ah phawk ding hi hang. I pattah tak lo, i lamet lo, a bang lo pen i ta zong it hang, mate. Tua itna a taktak a ci leng maw, tate adingin ah i phawk ding bang hiam cih leh, Pasian in ah bangci, mawhna tamna, hehpihna tam hi. I tate zong a dam lo, a dam lo penpen le a gilo penpen tungah i lainatna le i hehpihna khang lai sawnsawn hi maw. Tua manin ah nu le pate i itna lian hi ci-in ah i tate in a gen mah bangin ah nu le pate in ah zong tua a lian etteh tak dingin ah eite in ah nungta ding hang a, Pasian itna eite in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Topa sunga nu le pa thumannate eite in ah a thakin ah i phawk ding a, Topa huang sunga a om a tate i hih theih nadingin ah tuni-in ah nu le pate in ah i itna zong pen Topa huang sungah hi a, Jesu Pasian in ah eite hong itna, mong nei lo itna in ah nang hoihna hi lo a, mate, ama itna tawh hong pankhia, hong it masa ahih mah bangin ah i tate zong tua bangin ah eite in ah it hi hang. Bek tham lo-in ah tate adingin ah zong pen nu le pa pen a kikhel thei hi lo a, nu le pa hoih tampi mi a om mah inteh. Kei adingah ahi a leh ka nu le ka pa pen hoih pen hi. Kei hong it penpen ah ka nu ka pa hi. Kei adingin ah a masa penpen hih leitungah ka muh theih, ka zahtak ding le ka it masak ding hi ka pianna ka nu ka pa hi, ci-a a pahtawi siam. Tuni-in ah amaute i hihna, amaute i hoihna, amaute i pilnate teh masa lo a, i Pasian in ah hong itna pen, i it nading pen eite hong bawlpa le hong tankhiapa ahih mah bangin ah i nu i pa pen eite suahkhiatna, eite hong vak nu le pa ahihnate a thakin a telin ah i nu i pate pahtawi siam ni. Nu le pa zahtakna in ah tuni-in ah Pasian lungdamsakna hi a, nu le pa a thusim lote in ah Pasian itna zong thusim lo ding hi. Nu le pa it a, nu le pa a pahtawi siam tate i theih nadingin ah Topa'n thupha hong pia henla, leitunga nu le pa khempeuh, tuni-in ah ZAC a om ahi pate khempeuh, nute khempeuh in ah tate i phawk den kammal hoih le itna kicing a lak den le a telsiam, Pasian kiang panin ah tua nu le pate itna hong luangkhia hi ci-a a thak a tel a, Topa huang sungah i tate thu hilh a, pantah a, a makaih siam dingin ah Topa'n i tanciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam. Tawp nadingin ah ken thungetna khat hong nei ning maw, Topa mai-ah kun nei leh. Halleluiah, a vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei, hun sia kawmkalah nangman hun pha hun kilawm tak mai nangman nong musak a, tuni-in ah Topa Pasian, ZAC a pa omte khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo-in ah Topa, inn lamah ka nusiat ka pa a lai, a dam laite khempeuh, ka nu a dam laite khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute itna in ah kicing a, amaute itna nangma kiang panah hong luangkhia ahihnate a thakin ah phawk a, nangma itna in ah Topa mong nei lo itna hi a, ka nu ka pate itna zong Topa Pasian, midangte itna tawh teh zawh loin ah Topa a thukziate a thakin ah Topa hong kilangsak ka Pasian, na min kong phat hi. Aw ka Pasian Topa, nangman hong ompih in. Ka nu ka pate it le pahtawi siam dingin ah tanote nangman thupha hong pia a, tuni-in ah tate adingin ah thupha lianpi le tate adingin ah lungnopna, khamuanna, suahtakna a pia thei nu hoih pa hoih ahi thei dingin ah Topa, nangman ZAC nu le pate thupha hong piaksak ta in. Na hoihnate a thakin ah Topa Pasian hong musak zel ta in. Topa huang sungah palh a, tanote in ah Topa huang sungah nu le pa thu mang a, nu le pa pahtawi bek tham loin ah nu le pate in zong Topa huang sung mah ah tate panta a, tate picin suah ding in ah, tuni ah a za a ngai tanote khempeuh nangman thupha nong piak nang, Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Khai le, tuni in ah zaksakna tomno khat ci pak ni in ah, Hautawng tungtang ahi zongin ah, tua khit teh Nu Niang, Sia Cin Ngaih Nu mate, Pa Khamte ahi zongin ah, tuate hehnep tutkhopna Zoom ah kinei a, tuni tak ciangin ah zong Pa Khup, Do Khupte innkuan mate hehnep tutkhopna Zoom panin ah nei ding hi hang. Inn ah hi leh a pai thei i veng teng bek khawng zong hi ding a, siate teng tawh mate, tun bel Zoom ah i kilatna, gentehna in ah i phone zong hat kei kha mah inteh, a hat kei a leh zong, a lim a zawh kei a leh zong, a aw bek a zong ngai ding e maw. I kilatna limlim a, tua Zoom ah i kilatna limlim zong pen a va hawhna hi maw. Tua manin ah, a tam thei thei om khawm in ah, khangnote ahi zongin ah, hehnepna ahi zongin ah, kammal ahi zongin ah, la khawng zong kiging tek ni in ah, nitak teh kimu kik ni cih tuni in ah hong gen nuam ing. Tua banah diakdiak in ah khangno lam panin ah Zoom gelsa om hi mah leh, hih bang maluai masiang ta ci mai ni maw, a kitai thei lo dinmunte ah nong telsiam in ah hun lem khat ah sotto thei manin ah lungdam hang. A nuamte, Rom 15 ah, a nuamte nuam in ah, a lungdamte lungdam in ah, a dahte na dahpih un a cih mah bangin ah, tuni in ah a dah a kapte eite in ah i thuakpihnate laksiam ding hi hang cih tuni in hong gen nuam ing. Topan tate mimal khempeuh